Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Ntibizabura gushika, ni vuba bigashika, ni vuba isezerano ry'Imana rikagushikaho, ni vuba ivy'Imana yakuvuzeho byose, imigambi yawe yose igafunguka. Haleluya! Icyifuzo cyawe ushaka kigafunguka. Haleluya! Icyo ushaka kugeraho, ibyo usengera byose bigashika. Haleluya! Ibyo dusengera ni byinshi, ariko tubirindire twihanganye kandi twizeye. Haleluya! Ubirindire wihanganye, ubirindire uhagaze mu kugororoka n'icyo Imana ishaka. Haleluya! Urekane n'amakorosi. Bare bandi bavyukiye mu ngwara, shobora ko abandi bantu bavyukiye mu masanganya. N'ubu babaza mu muhanda turimo ntibobura abantu bapfuye. Ariko twebwe Imana yatuzigamye, muyikomera amashi cyane. Imana yakoze cyane. Haleluya! Yashimiye Feza anyigishije ijambo. Ambwiye ijambo rivuga ngo Imana iragucisha ahantu wewe ugashiramwe amakorosi. Ubundi aho Imana igucishije niyo nzira ya nyayo. Anyibukije igihe nigeze kujya mu gisirikare, twigeze kuza turopasa mu gisirikare turi kumwe n'abandi banyeshure. Batwereka ahantu twiruka turi muri siporo, ahantu tuva tugashika nkariya hari abandi rero baza gukina amanyanga bakagira ubunyanga, bakaza guhagarara nko hagati, bakaza kudufatira hagati bakirukamwo. Kumbe twebwe aho twahereye baba badusize irangi ku rutoki, tukiruka bakagira ngo turi kumwe, twashikayo tugatonda umurongo, bagaduhamagara amazina baraba ko icyo yagushize ko ku rutoki kitari. Nabo bagatonda bajinyitse babibirishije uguye, bamwe bisutse kwa amazi ngo ni yashu, abakaraba ku rutoki ati we waciye hehe, tisubirayo hari utangire cyangwa utahe. Inzira z'Imana nazo nizimeze uko nyene rero. Nta gukata amakorosi ikubwiye ati cyaha naho nyene nta bindi, hatari uko naho uratahuka urabihomberamwe nuko bimeze. Aho Imana igucishije cyaho nyene nta bindi. Ugiye gukata udukorosi mu tuyira twa hafi n'uruhombo byamaze kuba nta nuko bimeze. Nayibashiraho ikimenyetso, wavyutse mu mindi mihanda yawe hagati ikimenyetso, bagenda batoma aho ugeze bashira ku ikimenyetso, ugeze bashira ku ikimenyetso, uvyutse aho iwawe wabihombeyemwo. No mu nzira ni uko gusenga nuko bimeze. Imana itwereka aho duca, hari abandi bakata mu bundi bukorosi, ariko aho tuzoshikira hahandi bazoraba ikimenyetso, nta kiriko urasubira inyuma urabihemberamwo. Haleluya! Imana ibaha umugisha cyane. Imana iduhe kwihangana turamiriza inzira duce aho Imana yitwereka ko duca. Bisaba kwihangana ukaramiriza inzira. Guca mu nzira Imana ikweretse ntabwo biba byoroshe, ntibiba ari ibintu byoroshe, ariko bisaba kwihangana. Ni kigwanishwa kimwe gihambaye mu bigwanishwa by'umukristo. Haleluya! Kwihangana. Imana iduhe kwihangana. Haleluya! Nago mudusomera Abaroma 5:3 gushika kuri 4. Abaroma 5 uhere ku murongo wa 3 ushitse ku wa 4. Ubundi asome Timoteyo wa mbere 6:11 arageza ku murongo wa 12. Abaroma cyo cya 5 murongo wa 3. Kandi si ivyo vyonyene, ariko kandi tunezerwe n'amarushwa yacu, kuko tuzi yuko amarushwa atera ukwihangana, kandi ukwihangana kugatera kudatsindwa no kugeragezwa, kugatera kwizigira ibitaraba. Amen. Amen. Mwumvise kwihangana. Kwihangana bituma umuntu akomera. Haleluya! Kwihangana bituma umuntu agira ubushobozi budasanzwe. Nta kindi gishoboza umukristo atari kwihangana. Nta kindi kintu kiguha kunesha atari kwihangana. Unda dusomere abo narimvuze Baruwa rya mbere Paulo yandikiye Timoteyo 6:11. Timoteyo wa mbere 6 were ku murongo wa 11 kugeza 12. Haravuga ngo ariko weho muntu w'Imana wamuhunga ivyo,
ariko ukurikire ukugororoka no kubaha Imana no kwizera n'urukundo n'ukwihangana n'ubugwaneza. Wamurwana intambara nziza yo kwizera, ucakire ubugingo budashira, ubwo wahamagariwe ukabwaturira ukwatura kwiza mu maso y'ivyabona vyinshi. Amen. Haleluya. Subiramo umurongo wa 12. 12 avuga ngo wamurwana intambara nziza yo kwizera, ucakire ubugingo budashira, ubwo wahamagariwe ukabwaturira ukwatura kwiza mu maso y'ivyabona vyinshi. Amen. Haleluya. Wamugana intambara nziza yo kwihangana. Kwihangana mu nzira yo kuja mu ijuru ni ikintu gifasha umukristo kwihangana. Nababwiye ko ari kigwanishwa gikomeye. Kwihangana ni kigwanishwa cy'umukristo. Haleluya. Kwihangana bizogufasha kugwana intambara nyinshi zidasanzwe. Haleluya. Feza yamye atubwira ukuntu bamwagirije umuntu ngo niyo yasheshe amaraso. Ubundi wari kutubwira hagati, haje wari hagati. N'umunsi turasubira tuvuge hagati. Haleluya. Iyo ugeze hagati utagira kwihangana birakuyobera. Kandi iyo ugeze hagati bakukubwira ko wishe umuntu n'inkoka atayo woshobora. Bakakubwira ko wishe umuntu n'imbeba ntayo woshobora. Ariko iyo ufise kwihangana Imana irakugwanirira. Haleluya. Iyo ufite kwihangana baribaza bakiyishura. Mwico gihe wewe nta kintu ukeneye kuvuga mwako kanya. Nuko hagati hameze. Haleluya. Hagati n'ahantu hagoye ariko hashobozwa no kwihangana. Nico kigwanisha ubukeneye kwihangana. Ubundi twihanganye urigwanira kandi birononekana. Ugiye kwigwanira uri aho hantu biba bigoye. Kandi aho hantu umuntu w'umukristo ni ngombwa ko hamenya. Kuko abantu benshi barahapfira, barahatakarira. Harugera igeragezwa rihambaye ukavuga uti byose ndadepoje. Nibuka Eliya igihe yari mwarageragezwa byamugoye ubuzima bwamuhanze. Yaricaye munsi y'igiti abwira Imana ati ivyanje birangirire ngaha. Aratarika ibiganza ati ivyanje birangirire ngaha. Amageragezwa yamurambiye wumva ibintu byose nta kintu na kimwe ushaka kumviriza, udashaka no gufungura n'isukari take gusosera. Haleluya. Ukumva ukeneye kujya ahantu gaceceka Imana akaba arivuga. Haleluya. Haleluya. Imana iravuga ati dusubiremo umurongo wa 12. Umurongo wa 12. Wame urwana intambara nziza yo kwizera. Wamugwana intambara nziza yo kwizera. Ucakira ubugingo budashira. Ubwo wahamagariwe ukabwaturira ukwatura kwiza. Ko wahamagariye ukabwatura ukwatura kwiza mu maso y'ivyabona vyinshi. Imana mu mwanya iravuze ngo ucakira ubugingo budashira. Haleluya. Imana iravuze ngo wakira ubugingo budashira. Haleluya. Gira mugenzi wati akira ubugingo budashira. Uti akira ubugingo buhoraho. Haleluya. Nanje ndabwakiye mu izina rya Yesu. Imana uyu munsi duhaye ubugingo budashira. Imana uyu munsi duhaye ubugingo buhoraho. Haleluya. Mudusomere ibyahishuwe 3:10 kugeza ku murongo wa 11. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka, ewe Mungu umetukuka, ewe Mungu umetukuka. You
Imana ishimwe cyane. Dusomere uwo murongo ibyashuriwe 3:11 guhera ku murongo w'10. 3 ibyawushuriwe 3 guhera kuri 10 kugeza kuri 11. Byahishuwe 3 kuva ku murongo wa 10 havuga ngo ko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanje, witondeye ijambo ryo kwihangana kwanje, nanjye nzokurinda igihe cyo kugerageza, nanjye nzokurinda igihe cyo kugerageza kigira kize mu bihugu byose, kugerageza ababa mu isi. Haleluya. Gira nze vuba, wumire kuco ufise, ntihagire ugutwara igitsibo cyawe. Amen. Amen. Tiko witondeye ibyagezwe byanje. Subiramo umurongo. Murongo wa 10. Ko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanje, nanjye nzokurinda igihe cyo kugerageza kigira kize mu bihugu byose, kugerageza ababa mu isi, gira nze vuba, umire kuco ufise, ntihagire ugutwara igitsibo cyawe. Amen. Haleluya. Ngira nze vuba. Haleluya. Imana iravuze ati ngire nze vuba, wumire kuco ufise, wumvire kugakiza kawe, wumire kuco Imana yaguhaye, ntihagire ugutwara igitsibo cyawe. Haleluya. Mu Kirundi handitse ngo ntihagire ugutwara igitsibo cyawe. Haleluya. Uyu munsi umenye ko ubwiwe ijambo ryo kumira kuco ufise, hari ibyo mwahawe. Haleluya. Riteye tubwiye ijambo ati twahawe ububasha, twahawe imbaraga zo kunesha, imbaraga zo gutsinda, imbaraga zo gukora ibintu bihambaye. Ivyo uvyumireko. Haleluya. Ivyo uvyumireko, ntihagire ubigutwara, Satani atabikunyaga. Abantu benshi mwisi bazokugwanya. Haleluya. Bazokugwanya mwibi ntabiriya, ariko wumire kuco ufise, wimire kuco nyene Imana yaguhaye, hatakiri ukikwambura. Haleluya. Hatagira ukwambura icyo Imana yaguhaye. Nta muntu n'umwe azagukuraho icyo Imana yakuvuzeho. Haleluya. Rita yabitubwiye, nta burenganzira na bumwe umuntu afise bwo kugukura ko icyo Imana yakuvuzeho. Haleluya. Imana igumugisha cyane. Nta muntu n'umwe afite ububasha bwo kudukuraho icyo Imana yatuvuzeho.
imigambi Imana idufitiye ntawe ushobora kuyihindura. Haleluya. Nta muntu n'umwe ashobora guhindura ikintu Imana yakuvuze ko muri kazoze cyangwa muri kubu. Haleluya. Uvyumireho gusa, ubifate ubigumye. Haleluya. Intambara ni nyinshi mw'isi, ariko nizituma utakaza ukwizera. Ikigwanisho cyo kwihangana kiba ari cyo kukugwanira. Haleluya. Kiba ari cyo kugukomeza. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ko kwihangana bituma umuntu akomera, bituma umuntu agira ububasha bukiyongera mu muntu. Haleluya. Wumire ku cyo ufise rero uyu munsi. Uyu munsi wumire ku cyo ufise. Amageragezwa ubucamwo, ivyo unyuramwo, ingwara, ubukene, ibindi n'ibindi, ntibitume utakaza icyo Imana yakuvuzeho, ntibitume utakaza umugambi w'Imana igufitiye. Haleluya. Benshi barabitakaza mu nzira. Haleluya. Barabitakaza, biratakara. Harawushira kahantu karemerwa n'amageragezwa. Haleluya. Pastor Deborah yatubwiye ko bamugirije amafaranga to yatwaye. Hamwe ariko ndavuga wari hagati, ugeze hagati. Abantu n'ibintu udatekereza mu bwonko bw'iwawe, ibintu udatekereza no mu bwenge utazi nuko bibaho mu bugingo bwawe, byose barabigushira. Ariko mwako kanya Imana irakuvugira. Haleluya. Kubera ubushobozi bw'Imana, Imana irakuvugira, ntabwo ugenda uko. Uraceceka gusa, Imana ikakuvugira. Iyo umuntu ageze hagati, sinzi ko birabashikira mwebwe, n'ubushaka n'umuntu akuvugisha, nta kintu na kimwe ubushaka kumviriza, no gufungura uravyanga byose, ibyaguhimbara byose umva byabaye zero, nta kintu na kimwe kunezera. Haleluya. N'isukari uyisize mu kanwa ntisosa namba, n'umunyu usize mu kanwa ntisosa. Ibigeragezo byaguteye ugeze hagati. Haleluya. Ariko turashima Imana ko dufite umuntu atugwanirira, dufite umuntu yaneshejwe ibyo byose. Haleluya. Turashima Imana ko dufise Yesu Kristo yaneshejwe ibyo byose, yanesheje amageragezwa. Haleluya. Haleluya. Ndakeka mwebwe mwese aho hagati mwarahenganye, njye wasigaye ngiye nyene. Ndabona mwese mwarahenganye mwese. Imana ibamugisha. Ariko nanje ndi kumwe n'uwanesheje, afite ububasha, nanje nzanesha, nanje nzahasimbuka hose ndahaduga. Haleluya. Haleluya. Aho hose nzohaduga, hose byose nzabicamwo nsenga. Muri mbye n'ibyo ngo byose nzobicamwo nsenga, na Yesu yabiciye mwa senga. Haleluya. Imana ibaho umugisha cyane. Byose nzobicamwo nsenga, byose ntacyo uzaba. Abantu bo mu isi ntacyo bazakugira, abakuroga ntacyo bazakugira, abakuvuga ibigambo bibi ntacyo bazakugira, nta bubasha na bukeya babafiteho. Haleluya. Nta muntu n'umwe ahindura umugambi w'Imana uri kuri wewe. Bisaba kwihangana gusa, ukaramiriza inzira. Haleluya. Ukaramiriza inzira, pana guca muri ya makorosi ritayatoboza. Amakorosi ni mabi, ubu bihombeyemwo. Imana ikweretse cyaha, ihangane, naho nyene imbere ni heza. Haleluya. Uyu munsi nkenye cyo ndatunga, suko uyu munsi ukenye abantu bagusuzugura, ejo uratunga bakakuyoberwa, suko bimeze. Yiri kubu inzira niyo nyene, uri mu bukene nubwo nyene, ingwara zaguteye nuko nyene, byose abakugwanya nuko nyene. Niho tutegerezwa guca. Haleluya. Iyo niyo nzira iwacu, ariko imbere ni heza. Imbere ni heza. Inzira y'iwacu nuko imeze. Uri kurareba uko Yesu yavutse, batanguye kumuhiga ku ngoma ya Herode, batanguye kumuhiga ari umwana muto ngo bamwice. Suko akiri umwana mutoya ngo bamwice. None weho kubera iki? Yesu katacho yabaka, nta mafaranga yabasaba, bamuronderera iki? Umuntu avutse uramuhigira iki? Uri kuraba ubuzima bwiwe uko bwagenze, abamuvugaho amagambo, ni wa muhungu wa naka, nuku, abamwita umwambuzi, abamwita umugizi wa nabi, abamwita umuvugisha, ibyo byose yabiciyemo. Ariko yabiciyemo asenga. Weho kubera iki? Kandi nawe uri umuntu. Ntabwo turashikaho Satani atagera. Haleluya. Ntabwo turashikaho Satani atatugwanya. Turi mu ntambara nubu, turacyari mu rugendo, ariko tuzoshika ahantu aho mwasa atagera. Haleluya. Aho batakuroga ngo ntibigufate. Haleluya. Aho byari byo byose nta mwuka mibi wemerewe kukugeraho. Haleluya. Amena.
nukuramiza gusa ugaca mu nzira y'Imana. Somye muri Habakuki niho handitse ngo nubwo byateba. Habakuki igice cya 3 uvuga ngo kuko ibyerekanywe bifite igihe byategekewe, ibyerekanywe bifite igihe byategekanye, ntibizatinda kukigeraho, tuzatinda kukigeraho, kandi ntibizabeshya, naho byatinda ubitegereze, kuko kuza ko bizaza ntibizahera. Amen. Amen. Dusomere mu Kirundi. Habakuki 2:3 kuko ivyerekanywe bifise igihe byashingiwe kandi vyihutira kugishikako, ntibizobesha naho vyotebagana ubirorere, kuko bitazobura kuza ntibizoteba. Amen. Amen. Naho vyotebagana ubirorere ntibizateba kuza. Mu yandi majambo, nubwo vyoteba bikamara igihe kirekire, isezerano ry'Imana rizashika. Haleluya. Ubirorere wihangana, ubirorere wihanganye, ubirorere mu kugororoka kuhoraho. Nubwo byateba bikamara igihe kirekire, isezerano ry'Imana rizashika. Haleluya. Bwira mugenzi wawe uti isezerano ry'Imana rizashika. Isezerano ry'Imana rizashika. Haleluya. Nubwo byateba bikamara igihe kirekire, isezerano ry'Imana rizoshika. Icyo Imana yakuvuzeho ni ngombwa kikubeho, ntawe ugihinduye, ntawe ukigukuyeho, ntawe ugutwaye umugisha. Haleluya. Haleluya. Imana ibaho umugisha cyane. Gomba sozereze kwiri jambo riri muri Yakobo 5:11 kugeza 10 nari 10 kugeza 11. Yakobo 5:10 kugeza 11. Yakobo kete rya Yakobo gice cya 5 umurongo wa 10. Abavugishijwe mu izina ry'Umwami Imana, bababera icyitegererezo bene data, cyo kubabazwa no kwihangana. Abihanganye tubita abahirwe. Mwarumvise ukwihangana kwa Yobu, mwabonye ibyo Umwami Imana yaherutse kumugirira, ingene yuzuye imbabazi no kugira ikigongwe. Amen. Amen. Imana igumuyigisha cyane. Tabihangana tubita abahirwe. Umuntu yihangana arahiriwe. Umuntu afite ikigwanisho cyo kwihangana arahiriwe. Haleluya. Umuntu yihanganira ibimugerageza arahiriwe. Ubundi ntuzabura ibigeragezo. Aha muri mwese mwaciye aha nta muntu numwe abuze ikigeragezo. Haleluya. Nta muntu numwe atari mu ntambara. Mu gihe ubu kiri mu isi, ubu kiri mu ntambara. Haleluya. Ubu kiri mu ntambara, uri mu isi, ntabwo uragera aho utari mu ntambara, ntabwo uragera aho Satani atagera. Uri mu isi, menya kuri mu ntambara. Haleluya. Uri mu isi, menya kuri mu ntambara. Ariko ijambo ry'Imana riravuze ngo abihangana tubita abahirwe. Haleluya. Umuntu yihanganira ibimugerageza yita umuhirwe. Umuntu yihanganira ikigeragezo cyose yita umuhirwe. Ariko Habakuki havuze ngo wihangane ntibizabura gushika. Ni vuba bigashika, ni vuba isezerano ry'Imana rikagushikaho, ni vuba ivyo Imana yakuvuzeho byose, imigambi yawe yose igafunguka. Haleluya. Icyifuzo cyawe ushaka kigafunguka. Haleluya. Icyo ushaka kugeraho, ibyo usengera byose bigashika. Haleluya. Ibyo dusengera ni byinshi, ariko tubirindire twihanganye kandi twizeye. Haleluya. Ubirindire wihanganye, ubirindire uhagaze mu kugororoka n'icyo Imana ishaka. Haleluya. Urekane n'amakorosi. Sivyo Garita? Turekane n'amakorosi, guca mu nzira ya nyayo Imana igutegeka gucamwo, iyo nyene ucaho nyene niho hari inzira. Haleluya. Yarayo magambo rero nagomba ko tuganira, yaro magambo cyo cigwa cy'uno munsi nagomba ko tuganira ko Imana ivuga kwihangana. Kwihangana ikigwanisho cy'umukristo, ni ikigwanisho cy'umukristo gikomeye cyane. Kwihangana cyangwa kwizera. Kwihangana bibana no kwizera, bikabana n'ubushobozi. Kandi kwihangana twumvise yuko bituma umuntu akomera. Yarayo majambo ari Imana yasize mu mutima wanje, abayumvise bose Imana ibaha umugisha.